Marcus Tullius Cicero, De Officiis, Book 3, 58 through 60. Quod si vituperandi quibuticaverunt, quid de iis existimandum est, qui orationis vanitatem attibuerunt? Gaius Canius, eques Romanus, nec infacetus et satis literatus, cum se Syracusas otiandi, ut ipse dicere solebat, non negotiandi causa contulisset, dictitabat se hortulos aliquos emere villa, quo invitare amicos, et ubi se oblectare sine interpellatoribus posset. Quod cum percrebuisset, potius ei quidem, qui argentariam faceret Syracusis, venales quidem se hortos non habere, sed licere uti Canio, si vellet, ut suis, et simul ad cenam hominem in hortos invitavit in posterum diem. Cum illa promisisset, tum Putius, qui esset, ut argentarius, apud omnes ordines gratiosus, piscatores ad se convocavit, et ab iis petivit ut ante suos hortulos postritiei piscarentur, dixitque quid eos facere vellet. Ad cenam tempore venit Canius. Appipere a Putio operantem convivium. Cumbarum ante oculos multitudo. Pro se quisque quod caperat adferebat. Ante pedes Putii pisces abiciebantur. Tum Canius: Quaeso, inquit, quid est hoc, Puti, tantumne piscium, tantumne cumbarum? Et ille: Quid mirum, inquit, hoc loco est Syracusis quidquid est piscium. Hic aequatio, hac villa isti carere non possunt. Incensus Canius cupiditate, contendit a Putio ut venderet. Gravate ille primo, quid multa, impetrat. Emit homo cupidus et lacuples tanti quanti Putius voluit, et emit instructos, nomina facit, negotium condeficit. Invitat Canius postritiei familiares suos, venit ipse mature, scamum nullum vidit. Quaerit ex proximo vicino, num feriae quaedam piscatorum essent, quod eos nullos videret. Nullae quod sciam, inquit ille, sed hic piscari nulli solent. Itaque heri mirabar quid accidisset. Stomachari Canius, sed quid faceret? Nondum enim Gaius Aquilius, conlega et familiaris meus, protulerat de dolo malo formulas, in quibus ipsis, cum ex eo quaereretur quid esset dolus malus, respondebat, cum esset aliud simulatum, aliud actum. Hoc quidem sane luculente, ut ab homine perito definiendi. Ergo et Putius et omnes aliud agentes aliud simulantes perfidi, improbi, malitiosi. Nullum igitur eorum factum potest utile esse, cum sit tot vitiis inquinatum.